i-share na ko ni guys nga gamay guys nga kadiyadto sa batanan pa ko wala jud ko na pagpanguros bisan katoliko ko guys di ko ganahan manguros kana makadungog ko ganang mamiri nang kamari ra pro ka sa grasya lagot ko guys di ko ganahan kadungog ba but pasabot na layo na ko sa Dios hinig mata sa buntag di ko magampo di manguros no trabaho ligo dito sa man trabaho ana ba one time na disgrasya ko guys ang trabaho ko sa Toledo ato disgrasya ko diya sa South Bus Terminal ibanggaan ko Honda Wave nga motor wa ko ni sumbo sa kumangguhan kay basin niyang musuko ba ano akong tuhod doon sakit kayo tungkol ni sa disgrasya guys inana sa guys sa theology dahil guys mga pare ang disgrasya iya sa yawa kung kita nahilayo ta sa Dios maghatag tao kusog sa yawa aron nagmalan tao kuha no busa kitang mga Katoliko dapat paduol ta kanunay guys inyong mga anak tudloan ninyo sa pagpaduol sa Dios